মাটি পোহৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই আগবাঢ়িছোঁ। সকলোৱে হাত চাপৰি দিব। দে, দে, দে। মহিলা ৰলেন কিলিং ডাঙৰীয়া, তাৰপিছত আমি অতিকৈ মৰমৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক, তেখেতক আমি সমগ্ৰ লাংফেৰ হৈ তেখেতকো সম্বৰ্ধনা, তেখেতকো আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। কিয় আমি আমাৰ লাংফেৰ এজনী সুবল নেতৃত্ব দিয়া দলৰ কাৰ্যকৰ্তা হিচাপে আমাৰ মাজত আছে। যোৱা দুদিন আগত জিলা কমিটিয়ে আমাৰ মাজত উপস্থিত থকা এগৰাকী কমিটি সভানেত্ৰী হিচাপে তেখেতক সুদূৰ দায়িত্ব অৰ্পণ কৰাৰ বাবে সকলো দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলকো মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তাতকৈ মোৰ জিলা কমিটি উপসভাপতিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি প্ৰভাৰী বাইদেউ কৰাৰ লগতে নাৰী সবলীকৰণৰ বাবে সকলো সময়তে বদ্ধ পৰিকৰ হৈ ৰম। মই ৰাষ্ট্ৰ নিৰ্মাণত বিশেষ ভূমিকা পালন কৰা শিক্ষা, পৰিৱেশৰ সুৰক্ষা, পানী সংৰক্ষণ তথা শক্তি আহৰণৰ দেখিবলৈ পাওঁ। আজি ভাৰত চৰকাৰে নিজৰ নাগৰিকসকলক বিনামূলীয়া চাউল এক মাহত এজনক 5 কেজিকে চাউল দিবলৈ ক্ষমতা থকা দেশ হয়। Amethang adet along kedo atum abangphu atum aphan 84%, অকল এই আমাৰ কাৰ্বি আংলং নহয়, অকল অসম নহয়, সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষত বসবাস কৰা জনসংখ্যাৰ বা আমাৰ যিটো জনসংখ্যা তথা আমাৰ যিটো ঘৰৰ যিটো হিচাপ, সেই হিচাপত 84% নাগৰিকক বা ঘৰৰ সংখ্যাক বা মুৰব্বীৰ সংখ্যাক লৈ পেলাই বিনামূলীয়া চাউল দি আহি আছে। আজি PM কিষাণৰ আঁচনিৰ যোগেদি 5 লাখ টকা পৰ্যন্ত বেমাৰ আজাৰ হ'লে চৰকাৰৰ টকা বিনামূলীয়া চিকিৎসাৰ কাৰণে আমি সুযোগ সুবিধাবিলাক পাইছো। আজি আমাৰ ৰাইজ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি লাংফেৰ মণ্ডল asai hem along State Committee Bharatiya Janata Party lapen ke District Committee Bharatiya Janata Party na pintha kate Mondol Executive amei si bipon iklo, lasi labangso amei kebipon abang ke lalo, je nelitum party keklem kedam ni aron atang pen chenglok, abutin sitame nelitum Bharatiya Janata Party kaike ason kepangtang pon kedo thip thekji aphan si nelitum pini kachingvai chingsai padeponlo. Lapen laso alogot nelitum non la nangkeleji MLA election ahut nelitum Langpher pen, Langpher amondol ahoi pen nelitum kosonsi ongdung abut pen nelitum pahaidun thekji ma lahai aphuthak alam pen nelitum chingvai chingsai padeponlo. Sita jasemet nelitum party kepangtangji aphan abangsi nelitum pini nelitum chingvai ponlo. Lapen ke ladak kaprek kaprek alam do, party alam pen chenglok, non kecharibom sorkar, nelitum Bharatiya Janata Party kecharibom asorkar, rat aphan kopi pisi nelitum kipi thek ma, lapen ke non nangkeleji kopi pi do ma lahai alam sitame nelitum ladak pini executive amei along pen klardak nelitum kachingvai chingsai padepon. Pini amei pi ente mama atum si thapon mane Pini nelitum labangso amei along, jehetu lake isi organizational program, sangothoni program lo, lasi ladak district committee pen nelitum dak Langpher in charge ta dolo, lapen ke vice president akehai atum ta do-iklo, lapen ke district secretary dolo, laso pen anpar nelitum dak Diphu local MLA lo, akehai Bidya Sing Engleng, alangli ta nangchetongdun, lapen ke Howraghat MLA sir Dorsing Ronghang kehai alangli ta nelitum chokha pon ateng ke nangchetongdunlo. Pen ke ladak arpu kedo-an abooth tin pen sitame president secretary lapen ke laso logot nelitum BLA 2 pu do lapen ke Palok pu do, Palpli pu nelitum kehang pon padolo. Lasi laso angbong pen pini kadokave chetong-etlo lapen ke dak mondol along kaprek kaprek aro do, committee, morcha do, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, OBC Morcha, SC Morcha, T Morcha. Kadokave a morcha president lapen general secretary atum aphan hang ponsi pini dak Langpher Mondol executive amei abang ke aphan. Lasi mesen pen itum pachun ponlonglo, pen ke nelitum kepha ateng kedang chetonglo, lasi kevangji arni sitame nelitum dak Langpher along ke BJP si kevangji sitame itum phirphirji lapen ke dak ke itum hai ponpe.